Moni sungula hi ku khumela niku luvela eka nhwina va tikona nhwina va kereke hi ri valeleni eka leswomi ramba hi maviki yo landzelelana eminkosini ya ndi yanguri vunwe hikuva seswingakala swendla engiti ho tsakisiwa hiku mikarata niku mikavanyeta onge nhwina amina swona swa kendla e switikweni ni le matikweni ya nhwina Nai na songaze swendla yingitise ho bomba hi minkosi lerosa vikile ri la hlamana wa kona leriya hi la hlanwana wa kona vakiti kambe ntiso wa kona hi leso nai na vambuya ngwane a hiloya swivunga kumbe ku ya swikangatela xo va xikumakumani xinga hi kuma hinkwa kolomundzi famba ka kona ndzi vitiwa no tiviwa hi ra profesa malulele Profesa ayibitora mina rodubulela. Kambe ingoma ya budokotela na bu profesa ntingayiyimba. Nziba nzihétisisa ti nshangu migilo na ti tìrayèlo yínkwatô lé ti kôsôwa kakona. Asingantifanelanga. Asiriswa mangobo. Ye kuba kuté lóko nzirina malembema nari nà áfú. Sathani shota kugaa lé múndínní wa baba. Shi fika ash ndi vutela vele ra mama hela nwa mhlaba lowa kha xiviti lowo tswala mina emkhuba walowo onzi tikumandi chikumetekile exibhakabakeni nandi kongomile ku ya wela ehnha ka tamba andzi fayekela lomo le hansi la andzi fanele ku ya wela kona akuyimile tshintsumiti mbiri kuta ni tonati ndi khabulela tinga sifika ehansi Tinso miteto ari wabene. Wabene uswan, Yolueyi, ba ngwabene, ngwabene wa kahuhlwana na ngwabene wa kamashengeto yolweyi yi ngunyelakeka nyamuhla. Bamakelako yibo banga nzigajela nsingasiya himana ni matambala yakhulu ni titjhila le totontsa. Lesi nyamuhla menze bona kaku yimisa makatla nikugwirima, akuku ngwabene wa kamashengeto. kuku n'wa bene wa ka huhlwana n'wa risenga mana wa kona va ku kho eku tlanga khangalakhangala leyi a ku khangalakhangala-khangala teka kala ra wena ndza tshwa hi ndilo na aku khangala teka nda va ku kho hi kunyiketana nyiketana hi mina ndzi kondza ndzi kula ndzi va wanuna leyi mi vonaka haleni hambikona vamana nalava basikota kudhanisa sathani monziku eka mutotiwa wa xikwembu wena mfundisi nukere xikanwe na magamende ya wena eka wena muchayeri wangalava le inga endzeni kayona namundla eka nwi na lava matiso ya nwi na ya hundukeke mi nthavela ya mihloti Nwina aba vilankulu, naba kavilankulu. Nwina aba lamza, natimza ata nwina. Eka nwina aba kereke le otso alati kereke. Kereke ya matimu, nitimintsu. Kereke ya munti wavaldezia. Eka nwina enkwen, uti puputa tikoli erkusuka erbuen ramambi dikwe afika ergi agyen irarevubze. Eka ba yoweri...

hipile hipyekupya futhi hilopsi hitingana tolo waseyo ahiriko kwala ka mbangu yolo iyakukwetsema hi hava xirile milala hiri kari hi munyungela emishoti ya hebinyi hina lapha ebuyile nakambe namuhla ekutaheleketa manana betris mashengeta leswi aswi olovi kambe uhlwane ubulasheso uri ngwina bana ni batukulu ba muhulu ngwina vakangovenini na ngwina vakama xhengete minga vititwa onge hi loko ho miri na badi emizimbeni ya ngwina akuna dambi minga na rona loko munhu ahetile leswi anga telaka kutendla swona emisaveni wa bitiwa abuyela ekarikwabo loko xivumbiwa xiboshilenzi imali muvumbi a xipimeleke yona xithelela eka mumbi hi wona nawo wa butomi wo lowo loko atswariwile emuntini wa ka ngondo mana na ma xhengete u bile nwana lathi sekendza ako niku rhula eka vatswari vakwe a tsema kaanya swihenge hinkwaso swa vuhlangi byakwe ku kondza loko ayavutiwa eka maxhengeta munti wa ka maxhengeta wa bene ulo pinyaswi hatimani a bohankamu a u aka hi mavoko ya yena loko va ri vana u va tswarile eka maxhengeta aba a khonda xitseve aba mamisa logo ba re batukulo u ba xingile e ka mashengeta aba mbuwetela aba hamuta ina enqueru vana vakwe hi kula hi kala hi kutani hi kokwala hoka leswimana na mashengeta anga hi wundla a hi kongotela a hi tsunduxa a hlela a hi sirelela muntu wa ka mashengeta akuri e chavela wa wa e ka hina vaka hu hlwa kuqwala oka sweso ainga lolohi kusukana leka huhlwane rikarhi mpikula hi khandzi ya ntshava hithela hi chika hipela makete yisemakanya xitasi ivi loko hi fika ekorweni ya ka maxhengethe hi ku xibuku hitela kutapota niku kongoterriwa niku mbuweteriwa niku suriwa mhlothi hi muhulu bitris mashengethe kueti sekaka kutomi bya munhu hi loko akurisa vana va yena a hlanganisa vatukulu vakwe a thela akota ku hlayisa ne batsware vakwe hi nkwaso so leso wa bene wa ka maxhengeta uswi endlile hiku pakanisa anga hupangi na shinwe futi ukotisiwile kukoshometa mitirho yakwe hinkwayo Kuta ni lokho hi lava ku nwi khoma hi timbilu hi ala e ku nwi ntshusha ati fambela hi ku rhula hi tava hi hluleka ku twisisa xichocho xa minkateko lexi xikwembu a xi hinyikele xona hi vutomi vya muhulu vakama xhengeta inaka ibula sweso hina bavukoseri Ngwinabana ni batukulu ba, ba ka Masengeti k'enjukela ni ntukulu wa Mdungwazi Waboyi amu ka lébu Lambzeni. Na ngwina ba ka Ngondo, Sushani Topisa Bitirisi wa Mujajinari Senga, ayabonana na nuna wakwè Masengeti. Ekang wina ba lambisayo nkweni mu iGobek e Ntsungeni. riya loya bitriswari senga wa mduwa zwa boya ri kaka wa xibotani wa nkomsano wa gubu wa gumani wa xitari wa xinyangani wa nthlaru wa ntsemane wa xithlangoma wa xikwakwa wa ntsenye wa boyama wa masingiri ri hiyole yo ntumbi ya mulamba yena amasia gobili a gobela vurenna La boñela endleleni ba thembankano yena mangi nginama rilela nhonga khwembe randlala xivufpha hi moya imakwita ni hlaveni mutwa ari nawo nengeni mahalanjo joka pe uli nkome fanga mafutha thambo lenyoka eli hlaba elimzondayo ijenje matsakela mumu kere e xinqobya Múuka hindandawawena namina ndafamba hindandawamina. Phú tshoyoyó shabangu himina shamina ibangu. Hi